Mama, Eh. mang'ana aywo buna ogontebia igo, naigure buya sana. Gaki omwana one buya obwate buya. Very rare sana konyora omoibori bwechandekerete abana baye. Eh gaki, bono ntagwechandekereti ng'o otagete agwechandekere tata omwana one? Eh? Lakini bono ntete ngo promise egento ekemo. Eh tata. Inche mogaka nkoenda ande. Eh. Naende egento kiandusia iga iga, nindoche nkaga iga buna tore. Eh bono. Korwa omusa agenda, nindoche challenges togoetera Eh gaki tata. Bono egento ngogosaba nekemo, kera rituko ki ogosaba, ng'inyore ase amasabo. Gaki omwana one nane korara ntarabasabera, ginko ginkosaba iga abana bane nini nkora nkoratang'ana korabeka ng'a sagini one, mogaka one, nyatichi one, efamiri yonsi mpaka nanyebeka amo ng'a chi chifamiri ibere, eya iga ase ende, nari nka iga aria ase narwete. Echi nachi nkoteba ng'a chifamiri chiane ibere Nyasaye, ochinkonyere. Masabo tinkweba gosabera omwana one ntagete yaani buna okogenda iga. Otobiore buya. Aria obande ase okogenda, onye abanyene bagoteba ne ritoke tata bakoria marogoba sapa, nario okoria, togende ochie goteba ng'a inche yaya seito ntwanarete gose itoke. Ogwekanya, egere osukerie omotienyi oyomo bwoka, oyo okabere, okomboera enyomba yago tata omwana one. Naboigo. Tekoba igo. Omonguru nere togotang'ania gose Ee ase kera gaki. egento. Kwarorire? Bono, timeti nkiwango ki ndakoiranerie mbuya mono. Lakini tiga Nyasaye anya gokobeka oo. Gaki ndairane, omogoko oyo tobwate bono iga, Ee. ogenderere koba oo. Basi, naende Oimogete kogenda are taikonyora. mpaka na egekabu. Omong'ina ore ere iga atakambekire. Sagini Kware ntamwati. komobekera nonye ne risakara. Rirataboka rende enchera. Egari ime rirataboka rende. Eh? Egekabu gakonya. Mbono riaba nari noe moka nanti yaye akorigereria orora ng'a orure risabu. Lakini akambuya gaki. Eh? Ching'ende nchire korwa inse. Baminto. Ah, inche bono ntete koenda sahi. Egari ya pikipiki kwarangeire? Epikipiki eire ende igoro, ndoche ere ng'o ere. Bono, omong'ina okere gese ngonya gotebia iga. Onya gotunyora ase amasabo, enka eye naintwe tonyebiore mambia. Ekiagera ntogocha kobera iga iga iga, tonya gosekerwa buna togosekerwa esaa ya omoika. Ayio bono naende Nyasaye tokonya koiraneria mbuya mono, buna amobegete iga, Epikipiki yachire. Epikipiki yachire. yaani akonya goetwechandera buna abana baye. Bono inche nkogenda, ng'ete ankio ning'irane. Naende nyore buna to to noche buna tobwate obomo iga, togenderererie. Igo, igo, igo. Sagini noigwete? Yaya gose ogokogenda nabo tokoba togokwana esimi, yaani ogokwana buna oria okogenda Yaya busy. omanyete tokomanya nkio buna bogokia, egento ekenene tosaberane amaya. Kabisa. Ekiagera nakwana iga, Omente ratemu na nyamosimba igo, igoro bachiete mono. Igoro bogokiera rero. Oroche onchombe ere twamoganyire, taikororeka. Ah, inche narerire yaani, narosire inche nabo. Gaki omwana one tiga korera, tiga gwechandera omomura oyio omanyete, Nyasaye nabwate emeroberio, nabo oranyore tarenge oo, Nyasaye nabo agocha gokoa omomura omuya aye tiga korera, naende noroche bono iga, aye bwata gwasoa kwaruga kwaragera. Buna inche bono iga ngotebia iga, eh, noroche buna nyabete one asirete iga, yaani narengereretie, nkarengereria mpaka ngacha ko give up ngatiga ng'aki, bono nkogenda naruga endagera naragera, nagenda narara. Ng'a ndiria naikire botuko iga namanya korota ng'a buna narorire nyabete one, ng'a yaani achandegete atesegete, nataboka iga, nanyora mbori rende, riria mbugete ng'a namorora, na nanyora nambori rende. Naye, tiga konya korengereria omomura oyo, Nyasaye nacha gokoa oyogo, tokonya goechanda, tiga konya korera. Oroche, twabanga, mama osari chibesa chiaye, kobanga achiche, taikororeka ande. Antigereti inche bweka, yaani ndoche natigire buna entakana. Yaya, tiga ngotebi naki, obogima obo iga tomenyete, mbobwate challenges. Manya naende, noroche nonya na ekanisa eye tokogenda, omanyete ekero tokogenda ekanisa tokogenda twasaba, twasaba Nyasaye, omanyete saitani nere nkorwania are esegi, ekero egento gete ekiya kegochi koba, saitani orente omoburukano oye, giasareka. Bono mama omino buna are omong'ina bwa ekanisa, buna tokonya gosaba iga, nimanyete ng'a rituko erimo na emambia eyemo. Amang'ana ao nkoba are boronge. Na inche naende nimbwate ogosemeria ng'a nyabete one nkotoka are, kera egento kebe boronge naende tomenye obogima boria twamenyete kare tore buya boronge iga. Nigo bono aye tiga konya korera. Naende ogotaigwana ekero ogotaiyo ase enka, ebinto na ebinge bigosareka. Igo nkorengia ng'a ayio naro nabwate amanene, na mono kegima rende bono tokore omokino nase chigasi tokogenda mogondo na binde, rende tobe tokobi tokobi. Na eng'ombe yane ero, moyetige nakwana, erinde ng'a na endagera etagete, endagera ere nabo ntagete eegwe endagera, ase eng'encho eng'ombe eyio ankio nero nere ogocha kogenda seino. Nobwate eng'ana rinde ase ayio nakwanire ng'ana naki aye oroche korwa buna kwagayete iga iga, ntebia ango aya kwarorire naende ebirengererio biago na amagani ao narari. Inche bono tata ekero namoete gocha ase mogusu, namoete bono amang'ana aya ekenyoro kiane gokwana barete ebitina gochia ase enka eye, inche tindi monto oria okoigwa amang'ana aya naende nanya kobwatia amang'ana ayio nateba bono nabo ere iga, rirorio tiga nsoke ng'ende. Onye namoete kobera na mogusu tiga mbere na mogusu, mpaka kaa ekero amakweri aratwatanane iga. Mbuya mono omwana one ase ayio. Naende rende inche naende egento kende nange okomenta nkeri ng'a bono, oroche enyomba ya mogusu oroche na agasaiga aka nonye namwagacherete, bono nabwenerete atware enyomba engiya enene ake, rende aria maate emete nere ororo, emeringamu erabe ebisigisa, na erikwe rende. Bono, are nkonyora nonye amabati make igo, nabo nkobara nabo nkorosia enyomba, erinde naye omwao oyome, erinde abe boronge. Inche bono gento ekio nagosaba nkeri ng'a goko mokona koamba kabe okona komoinyoria ng'aki agasaiga aka tari korokwo togocha ko- ko ngocha kobera misi, nere nabwenerete agache akanyomba, iga egere noria arana kona korigia ana gogotomera chibesa egere ona kogora amabati. Ase nkoenda, Nyasae antang'ane, buna mogotigara, nainwe motigare nomorero. Twarorire? Ee bono inche egento ndagotebie iga okogenda, gokonyora egasi, tochaka koyehandle buna kwahandorire eya town, okogenda rinde, tokoenda rinde, aye egasi eywo gwasaini. Ayio aro nonyaigwete. Eh? Egere ore inche nare naramotebirie, arende egasi egento egetang'ani, esikari ase akoenda mwaa Elias, ate esigeti oroche, naki togocha kororekana bobe. Ee, naende nomanyete bono abanto bagochia gokomenya goika Bwekanye. Bwekanye. Onye ne ritoke bakoria, onye namanyabwari aria bakoria, ebi nabio okoria aye ase orare, otebie omonguru naki igo onde iga ase amatuko amake ebiane nkorosia, kwarorire? Naende okwarigereria ebackground ase kwarwa, kwamanya gochaka kogokora ki? Kweorokia etabi yago. Naende gegocha goikera ng'a bono gwabeire otagete Kwabeire gwetenenera stable, korigia enyomba yao, aminto. okwane nabarabwo buya, tosoka rioka barore Tosoka ng'aki rioka. omo omwana oyo twamokonyire twamoikire iga, Mm. osokire igo bono, Ee. yaani erabe ebichenu. Omonto nabo agokonya agote naki bono na enyomba gwago ogochia korigia ee, genda aye komboa enyomba inchuo oyie egetanda ochakere obogima. Igo omonto oito agokonyete? Naende nabo bamaete chi chi Chinyomba iga aria naki nonya na chinyomba amagori chire kiang'o. chingiya. Ase mbarabwo barakorigerie enyomba. Eh, inche gaki egento keria kingogosabera. Amasikani aria tobwate nomo no na Eliasi, naye ogende onyatware tata omwana one. Kogosoka aye iga kobatebia naki yaya nachire kia etabia eria onarete korwa aa, nero ntagete ogende omenye ero ere ororo. Igo tosoka korwa geita kiane iga iga ochencherie etabia geita aa. Na ango tari koba monto mobe Eh, omanye. na ango yao tari monto mobe. Kobwatetie eraini yago buya iga, Eh. nabo moigwanaine. Nabo ere igo, naende omanyete amang'ana ye chitaoni. Naende town toranyemanya buya, igo ting'akerwa esimi ng'a gwasirire. Gose obwate abanto banene mbari gosira? Na nyomba rende, amachiko abo orende, chinsa chiria babegete chiogosoa nyomba, naye soa chirochio. Bono Erio moraigwane. Ntanareti gotara, tinareti gotara. Mbakonyara ngosibia ore ebinto bia okoriera. Eh? Igo toika iga aria toba togosibieria ebinto ng'a bono gokoba ng'a aye bono na omosacha. Mwana one, Bwekanye, goaka enyomba edasta tari tari komini kende taibo mura yakoura. Epikipiki eyio kwarangeria omongwana oyio korosana. Anyway. Eh bono aye togende orore omonto oyio bw'epikipiki ta tanyorwa nere are Tanyorwa. ebiasara biaye are. Eh mama, Tata. tiga nche ng'ende. Tata omwana one. Eh? Onywe mache maya. Eh? Bwebwate buya. Nabo igo. Sabari engororo. Omonguru abe naye. Ase ogotacha obonyansi, buna gosuboka tata omwana one. Amina. Aye. Aye, tigara buya. Aye. Nyasae ondorekanirie omwana one ochiire. Na sagini bono, tiga agende town eria ase esimi. Nyabeta, aye Nyabeta.